kalian udah ngerasa nggak enak di bagian tenggorokan maupun hidung, bisa lakuin cara ini. Efektif untuk membersihkan hidung, sehingga dapat mencegah dan mempercepat penyembuhan flu. Cuman tinggal siapin 3 bahan, yaitu tisu, cairan infus NaCl, dan juga suntikan. Caranya cuma dengan berdiri tegak, cairan infus di dalam siring itu kita masukkan ke hidung kita. Kepala kita dimiringkan berlawanan arah, dan jangan lupa mulutnya dibuka. Jadi nanti cairan infus itu akan keluar dari hidung sebelahnya. Lakukan kepada kedua hidung sebanyak 3 kali repetisi. Selamat mencoba!